úsáideann tú I agus caitheanna úsáideann tú in. Tá na rialacha ansill sa chás seo agus seo iad. Scríbann tú I roimh chonsan do ná agus leanan orua. Úsáideann tú in roimh gota. Úsáideann tú in chomá roimh heidir leabhar, sconáin, chláir telefíse agus mar sinse. Tá rá chás eile an ina úsáideann tú in wargúnaí agus in rá fort. Maidir le háit ainmneacha thar lear, úsáideann tú I roimh na háit ainmneacha a thosaíonn ar chonsan agus a bhfuil leagan gaeilgedaí bháin, I báras mar hampla. Agus úsáideann tú in roimh na háit ainmneacha nach bhfuil leagan gaeilgedaí bháin in San Francisco aber. Dina muid cleachta beganis ar na rialacha seo. Ar cheart I nó in a úsáid sna cásanna seo a leanas. Smaoine ar aon áru a bhach le duine ar na focail idirlúbíní chomá. Cha sé tamil I dibrad áran agus in óchail. Tá cúnaíara in neireadh inis. Tá sí ag gobar in dhá áit éagsúla. Bhí me I báras in California agus I brág hána héanam léana. Cad a cheaptú go Sandra Bullock in Gravity.